Abonne-toi, active les notifications. Naam, sakkitiro on inni, almaalu, jawdi ndi, afdalu minal ilmi, hindi ɓuri gandal. Inni non no min, zahibun, mi yahi min talabul maali, mi yahi ɗaɓɓere jawdi. Oy. Wa qaala awwal, Naam. Arano on inni. Naam. Al ilmu, gandal o, warisul anbiyaa'i. Ɗum ko e ndondi annabaaɓe itta. Fa qaala ukhra. Naam. Sakkitoro on inni, almaalu, ndi jawdi yo ton. Naam. Warisul Fir'awn maali. Ɗum ko ndondi jawdi Fir'awna ni. Naam. Ko non non. Naam. Wa Ibrahima Khalilur Rahman. Naam. Annabi Ibrahima, giɗo Allah on. Naam. Bana Kaabati. Naam. Ɓe moƴƴinno, ɓe darno suudu Kaaba. Naam. Ko ɓe darniri ndu. Naam. Mina zahabi, ko kaŋŋe, wal fillati, e kaalisi, wal misku, e misku, wal jafaraane, e zafaraane. Wa hiya non no ɗum fow, wa hiya hazihi ɗum fof, almaalu ko jawdi. Kulluhum kala majje. Azhabu, min mi yahi, ila talibul maali, faade e ɗaɓɓugol jawdi. Naam. Ɓe iwi ɗon. Naam. Ɓayti ɓe iwi ɗon. Naam. Ɓe yahi ka Bubakar Siddiqi. Naam. Ɓayti ɓe tawi Bubakar Siddiqi. Naam. Ɓe inni mo, al ilmu afdalu minal maalu. Naam. Ɗum ko arano on yewti ɗum. O inni, inni non no min, zahibun, mi yahi ila talabul ilm, e ɗaɓɓugol gandal. Naam. Sami'tu fi kitabillahi al-aziz, hino windi ka nder deftere mawnde, man fata ilmi, on mo gandal fuuti. Naam. Fa ayi shay'in adrakahu. Naam. Ko honɗum o heɓi? Ko honɗum o heɓata hande kadi mo gandal fuuti? Naam. Min adrakahul ilmu, on mo o heɓi gandal, fa ayi shay'in fatahu, huunde fuutaaki mo. Naam. Fa qala al-ukhra, sakkitoro on inni. Naam. Ya Abi Bakarin, ko an yo annabi, so Seydina Abubakar. Naam. Almaalu, jawdi o ko yo ton, afdalu, hino ɓuri minal ilmi, gandal. Li annal maalu, anndu no jawdi o, yazhabu, ndi naɓay, bi saahibihi, wondiɗɗo mayri, ila Kaabati, haa e suudu Kaaba. Naam. Fa qala Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq maaki, Naam. Sadaqta, ko goonga ma'a. Kono non, Naam. Feƴƴee ka Umaru, Naam. Bun Khattabi. On ɗon kadi ko yewtoy on wo, Naam. On say en anday ko honɗum. On faami? Naam. On ko jon hakkiljo. Naam. Ɓayti ɓe hewti ɗon, arano on inni, ya Umaru, ko an yo Umaru. Al ilmu afdalu minal maali. Naam. Gandal hino ɓuri jawdi. No selli. Min non mi yahii ɗaɓɓere gandal. Naam. O inni sabu muɗum. Naam. Iza mata nnasu, tuma goɗɗo maayi. Naam. Yaqulu, ko innetee, aynal ulamaa'i, ko honto jannguɓe ɓen woni, yusalla alayhi, ko juula e makko. Naam. Wala yaqulu, innataake, aynal ghaniyi, ko honto jon jawdi en woni, yusalla alayhi, ko juula e fure on. Naam. Annabi Seydina Umar inni ko goonga. Naam. Sakkitoɗo on wattoyi ɗon kañum kadi. Naam. Ya Umar, ko an yo Umar. Al maalu, Naam. Afdalu minal ilmi. No selli. Jawdi hino ɓuri gandal. Min non mi yahii ɗaɓɓere gandal. Naam. Iza mata nnaasi, tuma goɗɗo maayi. Naam. Yaqulu, ko innetee, ayna siyaabi, ko honto conci? Naam. Wattiiba e urateeri. Naam. Yakfal fiihu, ko waɗe e makko. Naam. Kasange. Ɗum non tigi. Wala yaqulu, innataake, Naam. Ayna al-Qur'an, ko honto Alqur'aanaare nden woni? Naam. Wal ilmu, e gandal ngal. Naam. Yakfanu, ko hibbe e hoore makko. Naam. Yakfanu fiihi, ko hibbe e hoore makko. Naam. On faami honno? No selli. Mi sikki ɗon jenti moƴƴa ko wonɗon e yeddondirde kon. Miɗo jenti. Non. Non Sulaymana Sari kan. O, ne. Ma jentaade, ɓaa ko mun nunnude. Non tigi. Oui. Fa qala Umar. Naam. Anna Seydina Umar inni, sadaqta, ko goonga ma moodi. Naam. Walakin kono non, Naam. Yahee ka Seydina Usman bun, naam, Affana. Naam. Ɓayti ɓe hewti ka Seydina Usman bun Affana. Naam. Arano on inni, gandal ngal hino ɓuri jawdi ndin. Naam. O inni gandal ngal hino ɓuri jawdi ndin. Naam. O inni sabuna gandal ngal, Naam. Newinay. Naam. Fii diina. No selli. Jawdi ndin, Naam. Sattinay fii diina. Naam. On faami honno? Naam. Seydina Usman o inni sadaqta. Naam. Ko goonga. Naam. Sakkitoron inni, yaa Usmaan, ko an yo Usmaan. Naam. Ndii jawdi ndi yi'ataa hindi ɓuri ganndal. Naam. Anndu no almaamiijo. Naam. Maa ɗum ganndo. Naam. Mo jogaaki. Naam. Concol. Naam. Moƴƴol. Naam. O jogaaki meetelol moƴƴol. Naam. O jogaaki debbo moƴƴo. Naam. O jogaaki kufune moƴƴo. Fa kayfa, e ko honno salaatul layli on juulirta julde jemma? Wa salaatul luhaa, maa ɗum julde ñalorma? Wa qaala Usmaan, Usmaan inni, Naam. Sadaqta, ko goonga maa. Kono non, Naam. Feƴƴee. Naam. Ka Aliya. Naam. Ibnu Taalib, Abi Taalib. Naam. Kanko on Ali. Naam. Ko jon hakkil. Naam. Sukaaɓe ɓen feƴƴi ka on ɓayti, ɓe feƴƴi ka Seydina Aliya. Naam. Ɓe hewti, ɓe fillitii ko ɓe fillitinoo kon. Naam. Arana on inni ko jawdi ndin. Naam. Awa, kanko le o yahi ɗaɓɓugol jawdi. Naam. Oya inni ko ganndal ngal, kanko le o yahi ɗaɓɓugol ganndal. Naam. O inni sabuna ko ganndal ngal. Naam. Wo si julde fayda fewndike. Naam. Wano iidi fewndike. Naam. Wagutuuji ɗin. Wagutuuji ɗin fewndike, maa ɗum iidi fewndike. Naam. Hara yimɓe ɓen mottondirike. Naam. Ɗon ko oɗo ganndal. Hara yimɓe ɓen daranike fii julde nden. Naam. Ko innetee ko aynal ulamaawu, ko honto gannduɗo ɓen woni, yusalli binnaasi, ko julna yimɓe ɓen. Ɓe hikkanan yeeso. Ne. Naam. Wala yaqulu, innataake. Naam. Aynal ghani, ko honto marɗo jawdi. Marɗo jawdi, yusalla binnaasi, ko julna yimɓe. Yo hikko julnanay. Ine. Naam. Ne. No tawti ɗon goy. Ah, ne. Naam. Seydina Aliya maaki sadaqta, ko goonga. Naam. Sakkitoro on kañum kadi ƴettoyi yewtere nden. Naam. O inni, yaa Ali, ko an yo Ali. Naam. Almaalu afdalu minal ilmi. Naam. Ndii jawdi hino ɓuri ganndal. Naam. Inni non no min zaahibun, mi yahii min talabul ilmi, ɗaɓɓere ganndal, jawdi. Naam. Iza salaatul iidayni, tuma ari juulugol iidi, wa yamsa binnaasi, hara yimɓe ɓen mottondiranii fii juulugol ngol, wa yaqumu nnaasi, hara ɓe darike. Naam. Wa yaqulu, ko innetee, Naam. Ayna laani, ko honto baali, wal mi'azu, maa ɗum mbeewa, Naam. Wal baqari, maa ɗum nagge. Naam. Maa ko nannditi e muuɗum, yazbahu, ko hirsee. Naam. Wala hettugol sunna. Ne, way. Innataake honto Alqur'aanaare nden ko wallinee hirsee. Ne, ɓe ko si ɗa mari jawdi. Ko jawdi ndin, ko ittee ta soodi a baali, e wala. Jani, adda e hirsa. En hirsee. Jama gorol ma ngol mottondira kama. Naamu. Irson gol tan. Non tigi. Ɗon dona ɓe anndata si ɗa mari ɗon ganndal. Ko non tigi. Ɓe yaha o tawa gannduɗo ɗo, jo hoolorɗo ganndal ngal tun. Naam. Ɓen no meɗen ari ya itti, ya ittan men ɗo sunna. Ko ɗum o holli ɗo. Ne. Fa qala Ali, Ali on, Ali inni, Naam. Sadaqta, ko goonga maaɗa. Naam. Kono non feƴƴe ka Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Awa, on ɗon non. Naam. Hino ɓuri Ali. Joboti. On ɗon non hino ɓuri ɓe luttuɓe fof. Naam. Ganndal, anndugol. Yo non tigi. Joboti. Awa, ɓayti ɓe hewti ka makko. Naam. Ana non inni, ya Rasulallahi, ko an yo Nulaaɗo Allah. Naam. Al ilmu, ganndal o, afdalu minal maali. Naam. Iza arada an yaqudu nikaa'i, si ari en humugol dewgal, yaqulu, ko innetee, aynal ulamaa'i. Ko honto gannduɗuɓe ɓen woni? Naam. Yaqudul hazil nikaa'i ɓe, yaqudu hazil nikaa'i ɓe huma ngal dewgal. Naam. Fa qala nabi sallallahu alayhi wa sallam, sadaqta. Naam. Nulaaɗo on inni ko goonga. Naam. Sakkito on inni, ya Rasulallahi, ko an yo Nulaaɗo Allah. Naam. Ndi jawdi, hindi ɓuri ganndal. Naam. Sabuna, naam, wa man lam yajidil maali, on mo maraa jawdi. Naam. Fa kayfa, e ko honno yajidul imra'ati, yajidul mar'ati o heɓirta debbo? Naam. On faami? No selli. Fa kayfa honno yaqudu nikaa'i o, dewgal humirte hakkunde makko e debbo o maraa jawdi? Naam. On faami honno? Naam. Fa qala sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo maaki. Naam. Sadaqta. Naam. Ko goonga ma. Ko on saa'i o innoyi ko onon yo mofte an, ko onon yo mofte an. Naam. Amman laysa lahu ilm, on mo heɓaali ganndal wal maalu e jawdi. Naam. Fa maatahu afdalu minal hayaatihi. Naam. Mayde makko nden ɓuri ngurndan makko ɗan. Naam. Iyyakum summa iyyakum. Mi waajike on, refti mi waajike on. Naam. Ya ummati, ko onon yo mofte an. Naam. Atlabu ilmu. Ɗaɓɓee jawdi. Naam. Ɗaɓɓee ganndal. Naam. Watlibu maali, ɗaɓɓon jawdi. Naam. Nafatahu duniya fiihi. Nafa aduna hino e nder ɗum. Naam. On faami? Naam. E nder ɗum kadi, Naam. Nafa aduna, nafa laakara hino nder ton. No selli. Awa, si en addi, si on yewti lan ɗum ɗon. Naam. Ko haa wano nii e hoore soppa jentito, mi waawata on jaaborde. Joobote. On faami honno? Naam. Kono, Naam. Ganndal ngal hino welammi. Naam. Kono, wullo men ne yaasi ko adde wolo. Ganndal ngal hino welammi. Men. Ganndal ngal hino welirammi sabu huunde wootere, Galo. Naam. En neeɓi yi'ude. Naam. Mo heɓi ngalu. Naam. Ka aduna ɗoo. Naam. O wurtoo e bonki. Naam. E jalugol yimɓe. Joobote. O yejjita. Naam. Alheekumu takaasuru hatta zurtumul maqaabira. Woy, ayyo, ñeeloy. Non tigi. Naam. Naam. Mo heɓi darja ɗoo. Naam. O wurtoo e yawre e iññingol woɓɓe. Naam. O yejjita. Naam. Laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwimin summa radadnahu asfala safilina. Naam. On faami honno? Naam. Hay annditen aduna ɗaynay. Hay annditen wondema tagaaɗo hino yananaa, hino wallini. Ko wallini wa mayde. Naam. Mayde ko ko teɓɓitotoo sonndu hakkunde leydi e kammu. Naam. Ruka ndu e layeeri. Mayde ko ko hewtotoo ñuungii. Naam. Wonungii e ƴaaŋude. Watta fii maggii batte. No selli. On faami honno? Naam. Awa, ko hasii kon non. Naam. Nden mawnintiraare nde yewten fii muuɗum. Naam. Haray kaka jawdi nde ɓuri ɗuuɗirde. No selli. E dii ka ganndal. No laaɓi pos. Sabuna, ko honɗum waɗi si mi inni ko ganndal ɓuri welatammi? Naam. Si a heɓii ganndal. Naam. Si a heɓii ganndal. Naam. A hiwitoray ganndal ngal. No selli. Si a heɓii jawdi, Naam. ko jawdi ndin hiwataa. Naam. A waɗay wonkii maa kin yeeso jawdi ndin, Naam. jawdi ndin wontira ɓaawo. No selli. Ganndal le, si a heɓii ganndal, Naam. a hiwitoray. No selli. Wonaa yaa hiwu ganndal ngal, ko ganndal ngal hiway maa. No selli. On faami? Naam. Awa, mi añaa jawdi. Jawdi no welammi buy. Naam. Sabuna ganndal ngal alaa jawdi kañum kadi, Naam. ko ganndal yeebiingal. Naam. On faami honno? Naam. Ganndal ngal, jawdi somba, Naam. ko ganndal yeebiingal. No selli. Mi añaa. Naam. Kono, Naam. en yewtataa ɓuri ko o aaden Alla yewti ɗoo ko. Naam. On faami?